Alo. Kanka bir dakika dur. Bir dakika kanka. Konuş kanka, tamam. Ne oldu? Kanka şimdi caddeye geldim, gel. Şimdi daha yeni girdim, seni arayacaktım, yemin ediyorum. Yok kanka, ben koşu yoluna geçiyorum, bir kız arkadaşla oturacağım. Öyle ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. İyi kanka, caddeye geldim şimdi. Caddedeki gazladım onları. Kalamışlarmış şeyler. Şimdi kalamışa geldim kanka. Şimdi onların yanına geldim. Abi fark ettim. Neredesiniz kalamışta? Kanka aşağıda çay bahçesi gibi yer. Kalamış park var ya, tam onun önündeyiz arabalarda. İşim erken biterse, şimdi daha yeni almaya gidiyorum kızı gerçi de. İşim erken biterse gelin. Tamam kanka, hadi öptüm seni. Hadi.